Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haji Jursaul, pimpinan Pondok Pesantren Darut Tauhid, di mana pada malam hari ini ada suatu agenda rutin tahunan di Pesantren Darut Tauhid. Tentunya setiap santri yang telah menyelesaikan pendidikannya selama 6 tahun di pondok pesantren ini, maka melepas mereka itu diadakan suatu acara mendoa bersama yang dikenal dengan istilah kami dengan malam baiat. Yaitunya ada suatu ikrar, suatu perjanjian santri terhadap gurunya, terhadap apa ilmu yang telah disampaikan selama pondok pesantren ini, bagaimana dia untuk teguh dalam mengamalkan ilmunya dan istiqamah di dalam mempertahankannya. Dan tradisi ini sudah menjadi kebiasaan untuk Pesantren Darut Tauhid, dan pada kegiatan agenda malam ini, itu sudah yang ke-14 kalinya Pondok Pesantren mengadakan malam baiat dengan santri dan santriwati yang telah menamatkan pesantren. Dengan demikian, berarti juga telah 14 kali Pondok Pesantren yaitu meluluskan tamatan Pondok Pesantren, yaitu belajar 6 tahun di Pondok Pesantren ini. Jadi, kita berharap kepada santri dan santriwati kita yang telah menamatkan itu, agar mereka itu mempergunakan ilmunya di tengah-tengah masyarakat, tak kalah penting tentu dia mengamalkan dalam diri sendiri. Kemudian, di mana pun mereka berada, agar mereka menambah ilmu yang telah mereka peroleh, karena pondok pesantren ini belumlah mencukupi untuk diri mereka, tapi baru kami bisa memberikan yaitu modal awal untuk mereka menambah ilmu yang lebih dalamnya nantinya. Itu harapan kami daripada pimpinan pondok pesantren sekaligus itu dengan ketua yayasan. Jadi, mudah-mudahan kita berdoa juga kepada Allah Subhanahu wa Taala, pondok pesantren Darut Tauhid ini makin hari makin diminati oleh masyarakat dan santrinya makin banyak dan makin dirasakan manfaatan oleh orang banyak. Amin ya rabbal alamin. Itulah yang dapat kami sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh, selaku majelis, selaku pimpinan Pondok Pesantren Darut Tauhid. Albai kini, alah bilang pado wali dari santri dan santriwati. Ado juo mulai lauik nan patuik, kito nanti, kito nampiang nan badatang. Kan baitu nan dituan daripado tu tadi. Bana tu, Mak. Nan dituan pado sagalo datuak, nan namo silang pangka karajo nan mulia. Jogoh pandang jauah lah kami layangkan, pandang ampiang lah kami tuliahkan, pandang usuak lah kami elokkan. Apo ado dalam jogoh nan sawajah iko nan tu, iyolah jogoh wajah. Apo ado dalam itu? Jogoh ado surang jogoh lah itu nanti jo pakarajaan sajo mulai. Sakian nan ka bai nan sapanjang parsampatan tu tadi, kan ado? Lah sampai Datuak Lelo Tua. Bilang itu jo Datuak Lelo Tua. Nan dikua daripado sagalo tu itu sarato sagalo guru. Ari bana kato nan jauah alah datang nan ampiang lah tibo lah alameh bakajak kito ka capek salameh model tu. Baliau Datuak, Datuak Pulau Sate. Iyo, lalukanlah Datuak Lelo Tua. Nan ka dipulangkan pado Datuak, kami babawo dek nan capek, pado sudah mulo pai pado di bawo mulo datang. Anu baik ni. Lah takilek cando nu amiang, tu tabayang cando nu perak. Sungguah pun baitu, iyolah nak bari kami pituah Datuak nan sapatah nan tu, hanyo. Lah sampai Datuak lelo tu, ah. Bilang itu baru Datuak pulang nanti. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Ari bana kato Datuak lai babaun jo nan capek, baru disuruah nyo lah pai, baru diimbau inyo alah datang. Lah alamaik pakaja kito ka capek salamaiknyo, Datuak. Ari bana kato lah kilek, cando nyo ameh ampia tabayang, cando nyo perak, alamaik janak kito ka bapamainan, Datuak. Lah sampai Datuak pulang nanti. Bilang sabuah itu. Nan kato lah bari kami pituah di Datuak nan sapatah nan tu, lah sanang ati sagalo Datuak nan namo silang pangka sajo nan tinjau. Lah bakuasokan sajo di janak itu, hanyo tu. Baitu, Datuak. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Ari bana kato pakaja kito di malam nan samalam kini, jikok pajakan ado ciek jikok bahkan tigo ko, Datuak. Bana. Ari bana lah kayani pulo kito asuah salah satu, sungguah pun baitu, babari kami pituah, Datuak. Lah sampai Datuak pulang sate. Bilang sabuah itu, Datuak. Sabuah pulo Datuak, samantaro nak mampayokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru dahulu, anu Datuak. Sabuah, Datuak. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah mampayokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru, nan pituah daripado baliau. Anu bayo ko ado mabanci juo, lah patuik kito ganti sabek bangkok itu. Jokok siang jan babih mansuak, badan jan babih minyak. Sakian dari pulang, Datuak, Datuak pulang sate. Lah sampai Datuak lelo tu, ah. Bilang sagitu dahulu aja. Ari bana kato lah babari kami pituah dari Datuak nan sapatah nan tu, lah sanang ati sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Ari bagini, alah di ateh, arah daripado baliau guru kito ka, atau nasihat kapado santri dan santriwati kito nan 29 urang angku, Datuak. Sakian nan dipulangkan kapado Datuak, Datuak lelo tu, ah. Lah sampai Datuak pulang sate. Bilang sabuah itu, Datuak. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Nak sayang, balanjo barabah, nak sapai adiak jo bagus. Anu baik ini, matoari naiak, bulan pun naiak, balalukan di baliau. Sakian nan kawai urang sapanjang parsambahan Datuak tadi, nyo Datuak. Lah sampai Datuak lelo tu, ah. Bilang itu dahulu Datuak. Ari bana kato lah babari kami pituah dari Datuak nan sapatah nan tu. Jikok elok rupo kami nak sapadang, elok budi nak sapadangan, Datuak. Lah sampai Datuak pulang sate. Bilang sabuah itu, Datuak. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Anu bana kato elok budi nak sapadangan. Baliau kuasokan sajo, itu lah, Datuak. Iyo, baitu andaknyo, Datuak. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang kami hormati sagalo guru-guru kita yang hadir pada malam hari ini dalam acara malam Jumat atau malam telah menamatkannya santri kelas 6 atau kelas 12 pada Pondok Pesantren Darut Tauhid. Yang kami hormati Bapak dan Ibu wali murid yang menamatkan anaknya, kemudian santri dan santriwati kami yang akan bermunajat pada malam hari ini. Istimewa penghormatan kami kepada Niniak Mamak, ulama, para undangan kami yang telah berkenan hadir pada malam hari ini dalam kegiatan suatu agenda rutin di Pondok Pesantren Darut Tauhid ini. Pertama sekali, segala puji dan syukur kita aturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin, di mana dengan rahmat dan karunia hidayah dan taufik Allah, kita diizinkan berkumpul. berkumpul di ruangan yang sederhana ini, di Pondok Pesantren Darut Tauhid, dengan suatu agenda di mana sudah menjadi agenda rutin kegiatan di Pondok Pesantren setiap santri yang menamatkan pendidikannya selama 6 tahun di Pondok Pesantren ini, melepas mereka dilepas dengan malam berdoa atau dengan suatu sumpah setia santri setiap yang menamatkan. Alhamdulillah, yang angkatan yang menamatkan pendidikan di Pondok Pesantren kita pada tahun ini, yang berbaik pada malam ini adalah sudah angkatan yang ke-14. Berarti sudah 14 kali terlaksanakan kegiatan yang seperti ini. Warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Ayahanda pimpinan dan seluruh ketua yayasan beserta perangkatnya, orang tua murid, kemudian santri dan santriwati kami, khususnya kepada niniak mamak dan alim ulama. Sebelum kami melaksanakan baiat ini, perlu juga kami sampaikan kenapa dibaiat dengan pertama untuk selalu beriktikad, berkeyakinan dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Karena itu adalah satu-satunya akidah yang benar, satu-satunya akidah yang selamat. La ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kami berjanji, insya Allah akan selalu beriktikad dengan iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Insya Allah akan selalu bermazhab dengan mazhab Syafi'iyah. Insya Allah akan selalu bertarekat dengan tarekat Mu'tabarah. Ini adalah sebagai janji dari murid. Kenapa mengatakan berkeyakinan Ahlussunnah? Karena keyakinan yang selamat. Kemudian bermazhab Syafi'i, yang pertama alasannya di Indonesia adalah mayoritas mazhab Syafi'i. Kemudian dari segi pembelajaran, mazhab yang paling ihtiyat, mazhab yang paling hati-hati adalah mazhab Syafi'i. Boleh ratu, ratu palawan sate. Sungguah pun Datuak, nan kato lah rameh, sagalo Datuak carito sarato sagalo guru sarato guru nan tagak, rapek nan barayo. Barang sado nan ado siko, ka tampek namuah mamuliakan urang sabanyak. Anak bani ambo kan tidak pulo toroh ka tarato, ka tabilang, ka tasabuik namo, ka tapuji gala, malainkan sambah nan tapasabuik. Sungguah pun sado itu, ka sisi ruang panangko lah tampek ambo nan balikan pasambahan. Anak bani Datuak, kalau nan tidak tampek kumbalikan pasambahan ambo. Ayo. Kapado Tuan kito lah Datuak mambalikan hanyo, Datuak. Adapun nan kami pun persembahkan pado Datuak, nan tibo daripado sagalo Datuak, nan namo silang pangka karajo nan indak. Alah sabaleh nan alah talatak di adapan sagalo Datuak kito, rukun iman sagalo guru, sarato santri dan santriwati, lah sampai ka tujuan nan ati. Alah bani kini, jogok pandang jauah balayangkan, pandang ampiang batukikan, Datuak basamo-samo. Nak tantu kurang ka dipungkuik, peto jo sentiang nan ka dibilai, umpan nak kami sisik juo. Karano janang lai tagak-tagak juo. Anak wajo kok apalagi ka sajo-sajo ka kambua. Sakian sambah jo titah, nak nyo bapuo pulo Datuak, Datuak pulo sate. Lah sampai Datuak lelo batuah. Bilang sakitu doh, anyo tu. Saba molah Datuak. Samantaro nak ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito, baiak pado sagalo guru kito dahulu Datuak. Saba, anyo. Datuak. Datuak lelo batuah. Iyo lalu ka Datuak pulo sate. Nan sapanjang pasambahan Datuak tadi, iyo pulo lah kami paiyokan kapado sagalo Datuak kito, baiak kapado sagalo guru kito. Nan pituah daripado baliau, apolah nan pituah daripado Datuak tadi. Alah sabaleh indangan nan talatak di adapan sagalo Datuak kito, baiak di muko sagalo guru, atau di muko santri dan santriwati kito. Ai baiak buek pandang jauah balayangkan, pandang ampiang batukikan, nak tantu kurang ka tukuik, peto sentiang ka bilaikan, baitu nan pituah dari Datuak tadi. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Jogok pandang jauah alah baliau layangkan, pandang ampiang lah batukikan, pandang rusuak lah bageniakan. Kalau bana, jogok intan kan alah tagurubuak, putiah lah tacinak. Sakian nan ka baiak nan sapanjang pasambahan Datuak tadi, Datuak. Lah sampai Datuak pulo sate. Bilang sakitu dahulu, Datuak. Nan kato lah bari kami pituah di Datuak nan sapatah nan tu, lah sanang di sagalo Datuak nan namo silang pangka karajo nan indak. Anu manang kato itam lah tagurubuak, putiah lah cilak, laban sagalo Datuak kito, iban sagalo guru, pun di muko santri dan santriwati. Tariak aia basuahlah tangan, mulai tu. Lah sampai Datuak lelo batuah. Yang itu dahulu Datuak pulo sate. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru kan lai juo bak pituah Datuak. Anak satungka di ateh tuduang, anak ko lari dalam lagu, jokok titah nan samo kito jujuang, rasaki nan samo kito tarimo, Datuak. Jo bismillah, kami mulai dari pangkanyo, Datuak. Lah samo-samo, Datuak. Bagi satangah baiak barek urang lai, lah sampai piduak ka lapua. Kelek nan sauah, turuikan saketek, alamaik nan bodoh ka mananti. Sakian kawan nan sapanjang, pasambahan untuak tadi, Lah sampai kato dari Utuah, nan pitua daripado sagalo tungkito sarato sagalo utang, kato lah barih kami barih das gatah, pek das daga ka tapi. Jukok nan balu ke barih kami pitua tu. Iyo, lalukanlah Datuak dari Utuah. Nan ka dipulangkan pado Datuak, alah nan baik rupo nangko, lah tajambo tangan bak ibaraik urang basiang, sudah pun baitu. Iyo lah nak bari kami pitua Datuak nan bakanan tu, hanyo tu. Lah sampai Datuak dari Utuah. Bilang baitu dulu Datuak, Tuan Sati. Nan pitua daripado sagalo tungkito sarato sagalo guru, sudah tajambo tangan bak ibaraik urang basiang, bakayu suruik bak urang tanam, Datuak. Lah bakosongkan sajo di janang ikut. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pitua daripado sagalo tungkito sarato sagalo guru. Daripado apo makanlah tibo nan lain, Anu baik jadi kuat pangajak kito nan samalam, nan di ateh nan samalam, nan balaku ka balun salamaik. Anu baik bapasang niat tahu aja. Lah sampai Datuak. Bilang sakitu tu. Bala Datuak, Datuak Pulau Sati. Iyo, lalukanlah Datuak dari Utuah. Ado barang kato tahu ka dipasang. Adapun nan di Pondok Pesantren Darut Tauhid Kabupaten nan Kota. Duo tigo pakaro umat. Nan partamo, iyolah diadokan malam permainan kapado santri dan santriwati. Abainyo, alah haram daripado kito tadi. Kato sapatah duo patah. Jokok siang, ambiaklah ka pungkek. Malam jadi kalah kawan. Apo di sinan lah pika jaga juo. Anukah di dalam banda, kok di tanah nan biasa, biasa ka tanah mati. Kato bana dari guru dari rumah, kok di rumah jan biasa, kok biasa badan binasa. Putuih lintah antaro guru jo anak murid. Lagu-lagu roda badaki, namun baganto babunyi. Bialah sasuok patang jo patang, namun amanah dari guru dipacik timbul. Jokok urut, adolah urut nan jokok urut nan di bapak nan alah piak baduku. Lah muakin nau dengan salah. Pandai nyo bamandi, bamandi. Tahu baapo simujo. Pandai bakitek batapasi. Nan tahu bahadis jo. Ai banyak tuduah ati bapak nan dulu. Bapak nan indak urang manjari. Mandi nan indak urang kaluti. Asa baruncuk urang pondok pasantren. Abai ini nan 29 urang dulu. Duduak di kampuang mamangga kampuang. Duduak di suku mamangga suku. Duduak di nagari mamangga nagari. Duduak di agamo, agamo nan mangganyo anaknyo. Kan iyo. Abai ini hukum anak tu. Nan 29 urang nan tu. Coba adi nan salalu salamo nan tu. Salorong masuak lorong kampuang. Kan iyo bana lah banyak aia lorong kupiah. Nan batu lorong kupiah. Nan bakacang di aputi. Abai tu. Antah tahu tak nyo di aia nan sakali, di nasi nan sasuok, di badan nan sacacak. Sarato tu anu nan sapakat. Alai ko lah mamintakan maaf di kapado kaluarga kito Datuak Pulau Sati. Sakian dari kami, Datuak Pulau Sati. Lah sampai Datuak di Datuak. Sabuah lah Datuak, santaro nak ambo paiyokan kapado sagalo untuak kito saratuih sagalo urang. Sabuah, anu. Buliah Datuak di Datuak. Nan sapanjang pituah tadi, iyo pulo lah kami paiyokan kapado sagalo untuak kito saratuih sagalo. Nan pituah daripado baliau apolah nan pituah daripado untuak tadi. Alah sabaleh di ateh awak inyo nan 29. Ukuran. Ari baiak ko anu wak inyo, talopek ka anu diriang, talangga ka anu direk, tadorong ka anu digawa. Andak tautang, di aia nan salamuik, baiak di nasi nan sasuok atau di lalu nan sapatah. Dek pulang kamari jo indak jo main ka baitu nan pituah daripado dek tadi. Nan pituah daripado sagalo dek kito saratuih sagalo. Alah sampai sabuah denda, lah dahulu suko jo maaf. Buliah Datuak? Lah sampai Datuak Pulau Sati. Bilang sabuih tu. Nan kato lah baiak kami pituah di Datuak nan sapatah nantun. Lah sanang ati sagalo Datuak nan namo silang pangka. Anu baiak ni. Anu baiak kato lah dulu niniak jo mamak. Sarato suku nan dulu kampuang nan batu rumah. Sarato kito lah dulu. Jo buah duduak, iyo bapaliang, tagak bababak. Nak tinggi inyo, itu ayo basamo-samo. Iyo baa mangko itu, nak tagak agamo dalam politik. Alah, biak pado santri dan santriwati nan sinan tu. Abai sinan ko manantu. Bapituah nan duo. Balari dari ka koto, balari ka koto tigo, masuak di kaki lingko sakik, lah abah bantai. Arapah di lingko, lingko kudo. Kudo banamo si Purani, kudo nan paling datang. Jokok di malam samalam nangko, kito habiskan kawan jo kilat. Jokok ado kasek-kasek di ati. Iyo manjadi urang satu rahim di ari musuah nan datang. Alah kini ka dipulangkan juo ka Baluran. Alah pihak pado anak aluh kami ko mah. Nan mawakafkan tanah pondok pasantren sarato kaum baliau Siti Fatimah. Jokok lo sampai kapek tu lah ka lapang. Jokok lo sampai kapek tu lah ka dingin. Jokok lo sisuak kapek tu lah sakarang. Lapeh lah baliau nan sudah lapeh. Daripado sakali nasab, baiak saguru sarato agak lalaku. Di nan lah balaku lah tampek sakali aluh sakeluarga baliau andaknyo. Kali baitu. Nan kaduo, umatnyo. Sarato urang mampayahkan nak tagak pondok pesantren nan punyo cancang jo latiah. Nan tuo elo jahia satu banda jo buatan kasamonyo. Dek wah laku tampek ari baliau masiang-masiangnyo anak ajo. Lalu kajo. Kemudian daripado itu pulo lagi, kito dari sisi mano tu? Hablum minallah, hablum minannas. Salah ka Tuhan, tak mobek, salah ka manusia, tak maaf. Jokok umua dipanjangkan Allah, rasaki dimurahkan Allah. Jokok iduik dalam barana, satu untuk iduik nan maik, biak nan barasi. Mati kito dalam beriman, anda. Kali lagi. Boleh, Datuak, Datuak Pulau Sati. Iyo, lalu kalah, Datuak Pulau Tua. Satu duit tu pak kaum diangkut. Jokok pulang batuka, sentiang babilai, tumpang basisik, di Datuak, Datuak Pulau Sati. Lah sampai Datuak Pulau Tua. Nan pituah daripado sagalo Datuak tigo sarato sagalo guru, ateh main nan sapanjang parkaro Datuak tadi, iyo pendek pulo hajo Datuak. Kalau ka pendek ko nyo basinan lai juo pituah Datuak. Karano auih ribo jalatang ka parak pai barotan ka sawah pai indan di batang siayi. Kau lah sudah, Datuak rantang panjang jokok katenyo lah tangguang jantan, kabuahnyo lah takasimpulan. Alah patiak Tuan sagalo alim nan ka bainyo kato babilai tatanjukan bak pituah Datuak juo. Rampek-rampek batanam aua batang birah, ambiak ka parabek dek kareh urang ka tani. Hinggo tidak dapek danga kaua, alah patiah Tuan sagalo alim nan ka bapadapek doa salamat manjalani. Batuah kini nan pituah pulo daripado sagalo guru kito. Lah bengkokkan sajo kapado Nabi, basarukan kapado malaikat, bamintakkan doa kapado Allah di Tuan sagalo alim. Sakian pulo nan ka bayia nan sapanjang parkauran Datuak tadi, nyo lai Datuak. Lah sampai Datuak pulang nanti. Bilang sajo itu, Datuak. Nan kato lah bari kami pituah di Datuak nan sapanjang itu lah sanang di sagalo Datuak nan namo silang pangka karajo nan junjuang. An baik kini, doa sapatah dibari nyo lai, nyo lai. Baitu mulo Datuak, kito kandakkan mulo kapado baliau guru kito, hanyo Datuak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والسلامة والمغفرة إلى أنفسنا. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والسلامة والمغفرة إلى أهل بيتنا. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والسلامة والمغفرة إلى أهل جماعتنا. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والسلامة والمغفرة إلى أهل قريتنا. اللهم أصلح دنيانا وفيها معاشنا، وأصلح آخرتنا وفيها معادنا، وأصلح ديننا الذي عصمة لأمرنا. وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Datuak nan batua. Iyolah, iyolah, Datuak pulang sakali. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Ari badan kato doa lah samo kito tampuah. Ari bagini, alah sabaleh di ateh awak inyo nan 29 urang iko nangko mulai. Jokok putiah kapek, kan dapek caliak putiah ati kami nak bakada. Sakian dipulangkan kapado Datuak, Datuak nan batua. Lah sampai Datuak pulang sakali. Bilang samo itu, Datuak. Saba malah Datuak, samantaro nak mampajokan pado salam Datuak nan namo silang pangka, karajo nan junjuang dahulu. Ayo, saba. Walau Datuak, Datuak pulang sakali. Iyo, lalukanlah Datuak nan batua. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah mampajokan pado sagalo Datuak nan namo silang pangka, karajo nan junjuang, nan pituah daripado baliau. Putiah kapek tu nak pilih-pilih, putiah ati nak batanda. Anu mari kini, surang kakak inyo basalam kapado. Sakian dari pulang tu, Datuak, Datuak, Datuak. Lah sampai Datuak nan batua. Bilang tu, Datuak. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Jikok elok budi kan alah sapanjang, jikok elok rupo kan bagus sapanjang, Datuak. Lah sampai Datuak, Datuak. Bilang samo itu, Datuak. Nan pituah daripado sagalo Datuak nan namo silang pangka, karajo nan junjuang. Nan badan kato elok rupo nan sapamandang. Nan baik kini, lah barapek Datuak jo ati nan suci, bukan jadi kok pintu dari kok. Sakian nan ka bayia nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, yo. Lah sampai Datuak nan batua. Bilang itu dulu Datuak. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Alah di ateh awak inyo santri kito. Kan putiah ati kan ka bakada, nan pituah daripado sagalo kito. Iyo nan laki-laki sajo. Ari bagini dah aku lihat payuang di dulu, alah, alah, alah lareh. Jokok sagalo dek itu sarato salulah tagak mulai. Lah sampai batiok lah bateh. Bilang. Baitu sajo. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin fillah li ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah li ahlil badri ya Allah. Iyo, lalu ka lah, iyo, lah, penting. Nan ka dipulangkan ka Palo Datuak, alah sabaleh dek awak inyo. Jikok putiah kapeh, rajin putiah ati, kalah bakaadaan oleh Datuak. Arbanyo kok nan tapatah ka kami lalukan, tapi batujuan ka jalan tu. Lah sampai Datuak pulang ka ateh. Bilang sakitu tu. Nan tujuan pado salam mangka karajo nan baik ini, turutlah jalan nan dahulu kami malapeh dari siko ni, Datuak. Lah sampai Datuak Datuak. Bilang sakitu. Dah kato lah, kamari kami pinto dari Datuak nan sabda Datuak, kami agak ka samo, Datuak.